Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Foila cúrur mazé honó baijjot gurubor namor mazé modot ín foóñsai de endilla no. Toi hotá hákikotor hétolla zanonnán beci zoruri. Zibá uggúa gurub, am gurub, ibá honó modotor gurub no. Am uggúa gurubor mazé advice gurub buli hoiyóre uggúa gurub, am gurubor mazé, ze niki báinne hóbor agora tule, sola mocora gore, héndilla uggúa gurub. Ibá honó baijjotor gurub no. Toi taime taime kissú kissú héndilla báinnolla honó ekkán mosibot óile, honó uggúa manúic duk faile, iya goille, héndilla kissú báinne tule, modot gore. Toi modot gore de gurubor mazé de 100, 200, 300, 400, 500 hodún manúic táke tuñí de hoi faro. Toi ér hóbor ure hísafe, doilla bodoilla hotá yó hoó hísafe, toi ére zin osol moudu uggúa hotá, uggúa biyaraimma óiye, híballa kissú modot gora foredde óile kilip ín lama mikká táki zagói. Toi híyanor mazé báinne mocora goijjé, iyán kintu kurban uggúa aiyér, Romzan aiyér. Toi añárar báinnolla añára iyán mazé fottí din de hotá battara hoi, sola mocora gorí, toi añára kissú taráre modot foóñsai fari né sai, yián hoiyére kissú murubbi ókkole endilla hoiyére moudu yián tuille gurub ibát. Toi gurub ibát tuliyóre tuáñra hoi fán ére gurubor mazé to kilip bec uçé. Toi alok gorí báinne ínore, ze báinne modot goríbo hoibó, báinne ínore alok gorí uggúa gurub goró. Ze niki uggúa duwá tinnwá báinne zodi gurubor mazé hoijja dedde óile edún báinne ká tokolif faitó, bái hédunuwaré gurub uggúa banaiyóre alok gorí gurub uggúar mazé bái hédunuwaré buzá fare no só. Yián hoiyére onora añára beggúne goríya. Yá yó ódode kissú zeto modot goríballa hoiyé, toi yíanor mazé ére murubbi ókkol asé, añárar Sobbir bodda asé, Abu Tar bodda asé, aró bout báiyain asé, beggúnottú zana asé yá. Toi yíanor mazé gurub alok goríyóre, báiyain ziíne dibo hoór, íinore ére logiyé. Toi hére mocora goijjé de hondilla kissú báinne, aró zodi endilla báinne modot goré foódde óile, ére kissú báinnore GM banai diyé. Foódde óile onorá yó oinno oinno mikká gurubor mazé zodi báiyain lo foódde óile, báiyain hínore gurub ibár mazé ainno. Yián hoiyóre ejazot diyé, báiyainne mehénnot goijjé, tuañ feraiyóre o gurubottú, hé gurubottú, o gurubottú aniyóre gurub ibár mazé, yían mazé, ziyán mazé alok goijjé, yían mazé zoma goijjé. Toi gurub ibá boinno honti, zibá foila cúrur mazé mocora tuille gurub ibáttu boinné. Boni baade yían mazé uggúa hotá iftari gurub buli hoi diyé. Toi iftari gurub, házaro iftari gurub táke. Hotá buzibálla kucíc goríba mor bái. Toi yíanor mazé ziín diya forer, advice gurubor torfó, iftari advice gurubor torfóttu ziín modot goijjé, modot e nam loiyóre kilip aiccé. Ó advice gurub nam loiyé de, e yíanolla hotá iín edún neille diya. Toi advice gurubor nam loiyé de yíanor mazé advice gurub ibá honó kiyór gurub no, modotor gurub no. Ibár mazé zeén niki añára yían mazé uggúa gurub banaiyóre yían mazé así yá. Toi yían mazé uggúa báiye zodi hoódde óile muúntu, Romzan aiyér báiyain, añára ze ze torán fari torán modot gorí fainné sai. Toi yián hoóiyoré kissú báiyainne murubbi ókkole hoódde ki, yían mazé kilip tilip hoóde bec lame, ze báiyainne dibo hoó, báiyain ínore añára alok gorí uggúa gurub banai. Yían mazé loi zai. Yían mazé zoma gorí baade, ziyán mazé foóñsai diya foribó, yían mazé foóñsai diyum. Toi yián hoóiyoré goijjé de né bái. Toi yíanor mazé edún song óile yó biccác no goille, ung óile yó biccác no gore, taime taime bana fitina hín gorí gorí táke. Iín honó asólor mazé tiañr mosala noó yá. Asólor mazé iín honó tiañr mosala noó. Mosala óiye de ar mikkáne ezzone ezzonor gurubottu hári diyé, ezzon loi ezzon no boner, ezzon loi ezzon attack gora gori diyé. Toi ezzone ezzon no boner de, no boner de yían loiyóre gurubor mazé lora faribá né no faribá? Toi hítara hítara no boner de, añára kiyólla matitam? Toi tiañr bazá dile tuñíyo matibá, muiyó matim. Ítara tiañ háiye hoódde óile, ARSA tiañ háiye hoódde óile tuñí no matibá, ARSA tiañ kiyólla háito en hoiyé tuñí agottú aibá, aññí agottú aiccúm. En hoiyóre nam yían bazai diddu. Ere kissú bái enne hákikotor zane, hoiyó fare, hoi fari baade fítina gorénne. Ar kissú maincé nozané. Kiyólla matamati diyé de yían uddúa hoi no fari, mosala ki de yían uddúa hoi no fari, tiañ háiye bóle. Háiye bóle hone háiye de sabut ani do ne. Sabut ani do. Sáza loibálla toiyar hoiyé de noni. Sabut de di no fare bana tiañ háiye bóle, bóle. Noóile tuáñra tiañ háiye hoódde hítararé song goró, Kuran dóro hítararé. Matár uore Kuran loiyóre hítararé, matár uore Kuran loiyóre song goittó hoó. Añára yíanor mazé sáza loibálla toiyar así. Erá hákikot hotá óilde ki hoi fare né, mor bái, iín bazabazi óilde hontú hoi fare né? Iín osól bazabazi óilde hontú soóya. Añára óilde ó bái, yían, iín ARSA-re modot gorón mani iín óilde mujahid. Mujahidoré modot gorón mani Allar rastar mazé ham gorón, mehénnot gorón, Allar rastar mazé modot gorón diya. Allar rastar mazé ham gorón diya híndilla maincé honó hóraf ham gorí faribó né? Hóraf manúic ziín asé, eré hodún manúic kissú hóraf guruf banaiyé, bura ara filim tulé, ar kissú iín sabut asé, añárattú nai de no. Ziíne Saikualar ar hodúnore etek gorér, híine 24 gónta gurufór mazé hóraf filim tulé de manúic. Hóraf filim saá de manúic. Gurufór mazé hóraf filim dali de manúic iín. Toi híyan mana goijjé rá, raijja hóraf ói giyé de niki? Eé? Tuáñra bazi ókkol, Allar rastar mazé ham goródde óile, tuáñra ham yían nogoijjó, iín nogoijjó, iín tuáñrare hér gurufór mazé maincé dekér, tuáñrar babute tuáñrare eré zeto zem diyé maincé añárare hoór. Tuáñra Allar waste ham yían nogoijjó, endilla gurufóttu neri zogói, laf guruf, hóraf guruf, rumansi guruf, folana guruf, dosana guruf, héndilla gurufór mazé, e osól mosala uçí aiccé de héntu na. Sétolla hoóidde mor báiyain ókkol, iín honó tiañ foicár mamala no. Toi bazai dedde hoóre tiañ foicá. Kiyólla bazai dedde? Tuáñttú no lora fán, ar uggúa báiye lora fán. ARSA tiañ háiye hoilé beggúne no loraibó, beggúne loraibó. Mogor hákikot talac goríbolla honikiyé no sar. Tiañ diyé de manúic iín yó fottí song gorí óre yar age biccác diyé de asé. Guruf ibár mazé hobbar bisar goijjé, tuñí yó hoi faro guruf ibár mazé yar age, zeéñtte mosala yían 2 bosór, 3 bosór age uiththíl, hé thaimor mazé guruf ibár mazé gólai song goittó hoilé no goré. Asté gorí gurufóttu neli zagói. Añára song goillé bisar no goillé, tará song goittó hoó, añárar iín bisar no goillé, tará bidiyó saáte Allar Kuran dóri dóri óre matár uore Kuran loi óre bisar diya aitó hoó, añára ek tiañ zodi hér yar tiañ háiye de óile, ziínoré bazar eri, híin beggúnor hotá hoóidde. Ek tiañ zodi báiyain íine háiye de óile, añára zendilla sáza de, héndilla sáza loibálla toiyar así. Ó, eré hodún, gorá badde hodún manúic asé. Gorá badde hodún begairotor fuain asé né? Ziíne gorá bari diya, gorá no badde ítararé hoóidde noó, abbar tani óre ikká noó zaibói. Zen tará gorá bor, tuáñrattú hímmot táile muúntu aiyóre mato né, muúntu aiyóre hoó né. Hímmot de nái, gutá diyóre dará di gutá tákalla soór. Darí kile aiyó né, muúntu amne samne aiyóre hoó né. Hának fuain hodún kala lagai diyó. Ín gom maincé goré dé ham noó. Eré begairotor fuain hodún asé, lagai dedde. Gorá bad de, fitina furaito no dedde, hodún begairotor fuain asé. Háya corom nai de endilla maincór fuain. Muúntu aiyóre honó hoói no faribó. Uitaré loi gutaibó, ítaré loi gutaibó. Tal de diya, diya bad diyóre. Itará yó honó ki kissú yó no zane, mamala ki óiye de, keén de, híyan uddá no zane, ende mater de. Háiye bóle, hoçé háiye de, ki háiye de, kiyótte háiye de, sabut diya yó na. Eén hoilé yó no dibó. Tiañ háiye de óile sabut diya foribó, endilla bicí báiyain háiye de asé. Añára nize yó bout báiyain loi mukabela goijjí de asé. Bout báiyainottú neela loi de asé. Háiye rohon mikká zai no fare, noóile manúic íbattú social mediattú gaibí zagói foribó. Yián tó hoddin age yá, kissú báiyaine, za mazé diyé nam no loir, onora de becók báiyaine hoi fare bisar asar goijjíla, guruf batumma fúnnilam. Malaysiattú. Íbaré dóriyoré video tidiyo goijjíl. Ódode háiyoré daiyo social mediattú de gaibí giyói. Tui aiyó báiyain, háiye diya asé na hádano, háiye kissú. Háiye de ín tái no fare. Háiye de ínottú kissú oli diye, kissú eddók oli diye, kissú ebbe gaib ói giyé. Toi osol hotá óilde ki, mor báiyain, tiañ háiyore iín óilde oinor hoila. Iín mujahidor tiañ hon mani oinor hoila háiye diya. Ar hér bútore arekkán hotá asé de, báiyainne ar woktór mazé de, báiyain íne tiañ no há de, de íte há niki, no de de íte háibo dubon. Hotá buijjó né? Baki Allaye hedayet gorouk añárar koumore. Añárar koum ziyán hamor mazé ek lombor faiyé, sára duniyar mazé, óolor mazé ek lombor faibo, óol duniyar mazé. Ek lomboror mazé gail diya né, dui lomboror mazé óiya no óiya isam laga. E ziyán jinisor mazé nam faibo, yá arekkánor mazé faibo, yá arekkán dahá zar. Bidiyo bana, sóbi, aidi ore giya, bidiyo giya gora, yá ekkán dahá zar. Hakikotot dahá za farar de. Sói gánor uddá golot gorí félar. Dóilla bodóilla gorí gorí. Ín ehón dahái di sógoi, tuñí háraf ói zaiba goi. Honó uggwá báiye bura ham goródde deikkó niki, dekíle Allaye hoiyé de mana goittó. Honó uggwá maincé bura ham goródde dekédde óile mana gora foribó. Mana no goródde óile tuñí córik asó. Tuáñttú zarabor iman zodi asé de óile, uggwá báiye zodi bura goródde dekódde óile, bái íbaré mana gora foribó. Mana no goródde óile tuñí híbar gora foijjé, córik asó. Toi ehón ere hóraf ói, añára hóraf ói giyé de becibák ki hon no bái? Rashidullah bái. Ere kissú báiyainne laf guruf, folana guruf, hóraf guruf, Ruáingga maiyafuainnor guruf, endilla endilla dóilla bodóilla hodún guruf bana. Ín ere guruf ma aiyóre ín er dinot óile cúndor cúndor giya goré, raittó óile guruf ókkole duniyar fattarazi beggún goré. Te ere kissú kissú murubbi ókkole behoror mazé, ere gurufór mazé maincé add goríbo só, taráre add goré. Ere hín dehí toba tila fori aizagói. Hóde folana ibá hóde ere guruf ibát asé, uçó hóde ziyem boni, uçó hóde endilla hóraf ham gorér. Héndilla kissú báiyainnoré nosiyot goijjé de, aijja añára hóraf ói giyé diya. Toi nosiyot hotá yían no aiyér, kiyólla tuáñre etek goijjé de, kiyólla tuáñre mana goijjé, nosiyot goijjé de, hotá yían no hoór, yá hotá hoói giyói, hóde itará hóde tiañ háiye. Tiañ háiye de itará aij foijjonto hamor uore asé to. Arekkán nizam di no fare de, hóde itaráre baikát goijjé. Hontú goijjé de, hone goijjé de. Sabut do ne, en hoilé no di no fare. Etolla hoóidde mor bái, iín bazai didde tiañ foicár. Tiañ foicár mamela hoódde etolla tuñíyo matódde ya. Noóile tuñíyo no matita. Héndilla areggúa báiye matidde, ARSA tiañ háiye en hoódde etolla matidde ya. Hotá uán hoitó kiyá, itará añára endilla hóraf gurufór mazé así, itará añáráre etek goijjé, hóraf gurufóttu neli zaito hoiyé. Yíanolla hítararé añára etek gorídde. En hoilé tuñí matibá né, íbar fokké óiyoré, íbar fokké óiyoré tuñí sát dibá né? Honódin no dibá. Toi yá ki gorá foré, sáti faibálla, tiañ háiye en hoó foré. Toi tiañ háiye de óile, sabut dito hoilé no dile, honíke biccác diyére, bisar goríyoré biccác dile, yíano no loile, toi hítara sát de ki, goittó sát de ki, goródde ki, yían ebara buzí sóno mor bái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.